Ким кыахтаах, ол кыайдын диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон бүгүҥҥү күрэххэ кыахтаах, бэлэмнээх киһи кэлэн күүһүн холонор. Онон ГТО кыах ГТО оонньуутун үһүс сүүмэрдиир түһүмэҕин саҕалыыбыт. Кыах ГТО оонньуута күрэх үс түһүмэҕинэн ыытыллыаҕа. Бастакы сүүмэрдиир түһүмэххэ кыттааччылар икки буолан эрчиллиилэри тэҥинэн оҥоруохтара. Ыытааччылар старт биэрээттэрин кытта бөҕөстөр үс мүнүүтэ иһигэр уон дьиссипилиинэни оҥоруохтаахтар. Бастакы көрүҥ уон төгүл сиртэн анньыныы. Иккис харгыс дьявольские жимы 15 киилэлээх гантели тута сылдьан сиртэн анньыныы, онтон гантели өр анньыы. Биэс төгүл хатылыыр, үсүһүнэн уон төгүл пресс. Салгыы кыттааччы 24 киилэлээх гиирэни икки илиитинэн тутан баран илин-кэлин быраҕаттыыр. Онтон уон төгүл олорон туруу. Алтыс эрчиллии биир илиитинэн 16 киилэлээх гиирэни биэс төгүл анньар, ол кэннэ уонна тардынар. Онтон биэс төгүл мэһэйдээх биэрпи оҥорор. Тохсус эрчиллии. Становая тяга. Ол аата уон төгүл алта уон биирдээх штанганы көтөҕөр, түмүктүүр көрүҥ. Икки илиитигэр уон алта киилэлээх икки гиирэни сүүрбэ төгүл анньар. Сүүмэрдиир түһүмэх түмүгүнэн уон икки саамай үчүгэй көрдөрүүлээх эр бэрдэ биэтэк иннинээҕи түһүмэххэ тахсыаҕа. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн ким кыахтааҕын билиэхпит уонна сүүмэрдиир түһүмэхпитин түмүктүөхпүт. Онон дьэ бүгүн болҕойон көрүҥ, сүүмэрдээн бараммыт, кэлэр биэриибитигэр биэтэк иннинээҕи оонньууга ким киирэрин бүгүн быһаарыахпыт. Биллэрин курдук, Кыах ГТО оонньуута телевизионнай күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕэр барыта 36 бөҕөс күөн көрсөр. Бүгүҥҥү биэриигэ сүүмэрдиир түһүмэх түмүктүүр кыттааччылара кыахтарын холонуохтара. Хаалбыт уон икки бөҕөстөн хайаларын биэтэк иннинээҕи түһүмэххэ көрүөхпүтүй? Буоларын курдук күрэстэһээччилэр сэрэбиэй хайдах түбэһэрин билбэттэр. Оттон бүгүҥҥү биэрии сэрэбиэйэ маннык буолла. Авдей Тимофеевы кытта Алексей Терентьев. Айаал Иннокентьев уонна Вадим Мищенко. Андрей Даниловтыын биир көбүөргэ Егор Колодезников киириэҕэ. Власий Вырдылин уонна Гаврил Винокуров. Анатолий Гороховы кытта Айхал Александров. Сүүмэрдиир түһүмэҕи түмүктүөхтэрэ Николай Бубнов уонна Виктор Роббек. Бүгүн эмиэ бэрт интириэһинэй уонна тыҥааһыннаах күрэҕи сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бастакынан бүгүн киириэхтэрэ Авдей Тимофеев. Мин аатым Тимофеев Авдей, Амма улууһун Эмис нэһилиэгиттэн сылдьабын. Студеннуун бэйэм алтыс курс СУФУга үөрэнэбин. Спордунан дьарыктаммытым таһараатта. Оскуолаттан быһа лөкө летинэн дьарыктаммытым чулаан. Манчаарыны, Манчаарыйан кыттыбытым 5 километрга. А так кэнники буоллаҕына бэйэм бэйэбин оттон күүс өттүнэн чэбдигирдээгим, үллээгим кроссфитка киирбитим. Туохха оннук бу направлениены кыттыахпын баҕарбытым. А так оҕон квартирага пока кытталык эрээри бэйэбин бэрэкээн наада диэн кэллим. Ту бастакы этабы ааһан иккис этапка бэйэм көрдөрөм диэн эрэллээхпин. А так состав жесткай. Хахайгын күүстээх атлеттар барар кэлбиттэр эбит диэмин та долгуйа күүтэбин күрэхтэһиини. Күндү көрөөччүлэри кыах гытуа күрэхтэһиитин көрүн диэмин ыҥырабын уонна дьоммор күрэй. Дэрбүүҥҥү биэриибит бастакы кыттааччыта Авдей Тимофеев киирэн кэллэ. Кини эмиэ ГТО элбэх көрүҥэр иккитинчи хүрбэкки ыһылга ситиһиилээхтик кыттыбытын туоһулуур. Иккис кыттааччыбыт бүгүн Алексей Терентьев. Терентьев Алексей, Ньурба маркеттан дьон. Сааһым бэбиэс. Бэйэм манна куоракка суһал көмөҕө үлэлиибин. Мен братынан. Спордунан оскуолаттан тайм биир дьарыктанам. Онно бу студенты кэлэмэтэ күүскэ дьарыктаммытым. Атах оонньуутунан үс сыл сылдьыбытым, онтон бу сүүрүүннэн дьарыгыран дьон. Ону бу кыралаам ГТО-ҕа кыттабытым. Тус спорт интэриэһинэй бэйэбэр манна бэйэм сөбүлүүбүн, сөбүлүүр дьарыгым. Онно хамсана сылдьарбын, бэйэбин манна үчүгэй хастайан сылдьарбын сөбүлүүбүн. Это главное кыттыы киһийэн кытта сылдьабын. Это кытта сылдьыбын. Это бэйэбэр бу кыайыы бу күрэххэ кыттарым кыайыы буолар улахан. Аһааҥырдас бу күрэхтэһэ кыттарым кыайыы уонна бу доҕорбут Тимофеев Авдеев кыайаары кэллим. Күндү көрөөччүлэр, ГТО кыах күрэхтэһиитин көрүн, чөл олоҕу тутуһун. Алексей Терентьев многоборье ГТО-нан дьарыктаммыта сылтан таҕыста. Былырыын сборныйга киирэн күрэхтэһэ бара сылдьыбыта Дальний Востокка игры ГТО китэн чөлбөтүөт. Дьэ, билигин 13 паара полосаҕа киирээри турар Терентьев Алексей уонна Тимофеев Авдей. Мин аттыбар кини доҕотторо Семен, Сахая, Никита уонна Дьулусхан. Кыайыыга төһө эрэллээххитий? Антон Авдей кыайа диэн эрэллээхпин. Дорого чөй. Авдей тан дэгиттэр спортсмен буолар. Ол иһин оттон шөдүк бу комплекс оҥоруо диэн эрэллээхпин. Оттон биһи иһин биир Алексейбытыгар иһин биир балейдыыбыт улаханнык этэргэ дылы от души эрэл баар, онон кыайдын эрэ диэн хайыыбыт. Ким кыахтаах, ол кыайдын! Бүгүҥҥү бириибит бастакы старда буолан эрэр. Болҕойбут. Үс, икки, биир, барда! Дэрэ. Аттар түстүлэр диэн этэлэрин курдук уолаттар кырдьык түстүлэр уонна эмиэ тэбис тэҥҥэ кэлэннэр сиртэн анньыныыга аастылар. Хадаар көрдөххө тэҥ баа уолаттар. Уҥуохтарынан да тэҥнэр баһала. Ыйааһыннара да тэҥ оҕус баһала. Интэриэһинэй киирсии олорор. Уҥуохтарынан Тимофей Авдей Тимофеев 172 үрдүктээх, Алексей Терентьев 166 үрдүктээх. Это Алексей Терентьев былырыын отборочнайга олус үчүгэйдик кыттыбыта. Ньурбатта сылдьар уол ол повязка кэтэр наар төбөтүгэр Ньурба гербатын. Оннук эмиэ биир үгэс быһала. Олус эмискэ соһуччу кыттыбыта былырыын. Уонна биир путевка миэстэни ылбыта Дальний Востокка барар. Ити бар. Саастарынан тэҥнэр эбит. Онон бу киирсии эмиэ олус интэриэһинэй буолуохтаах. Сааска туох араастаһыы эмиэ элбэҕи этэр эбит ээ Геннадий. Оннук аха билигин бу эдэр эдэр эдэрдэр оттон опыт эрэ тиийбэт була. Хаан оргуйа сылдьар ол иһин арыы ыксыыллар хороҕор. Онтон иһин хаастаах кии опытыран иһэр. Хадалох синхронно не бардылар. Кини да баҕарыллыа толохтан тардыылара. Оп. Кыл мүччолох Авдей Арый түргэнник баран иһэр. Бөрпе аңырынан эрэ диэн курдук арастаһаллар. Ити пипу курдук Авдей Тимофеев чэпчэки атлетикаҕа эмиэ иннин биэрбэтэх ааттаах суоллаах спортсмен эбит. Алексей буоллаҕына эмиэ бу ГТО көрүҥэр эмиэ ситиилэрдээх эбит. Ол курдук муус устар бырайыак иһинэн буолбут биһи бэлэммит диэн ГТО оонньуутугар эмиэ призер буолан турардаах эбит. Вера Авдей бастакы кэллэ гирэҕэ. Мин санаабар Алексей соһуйда баһылаах. Гиринэн нига эмиэ Али ырҕатта, ха. Алексей ырҕатта буола. Авдейга биир хаалла. Финишка сүүрдэ. О, Авдей! Бүгүҥҥү бириэбит бастакы кыылааҕы буолла. Билэн кэбиэхэйиҥ. Тимофеев Авдей. Дьэ ол гынан баран Алексей эмиэ барытын тиһэҕэр диэри оҥоруон наада эбит. Билэмэтэ өссө баар. Куйдаан хабара буолуо дьаһаныы. Ити гирэҕэ кэлэн элбэх киһи ыарырҕатар ыарырҕатар эбит. Спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин олус үчүгэй Бэйэтэ бүтүөр халла, үс халла. Дьэ тулуйар да. Атакын көмөлөһөндөр. Олус ньоҕой уол бу. Кытаат, олох тиһэҕэр тиэрдэр. Маладьыас! Алексей Терентьев. Олох өсөһөн туран тиһэҕэр тиэрдэ. Диэн этиэххэ, хайаан да бэлиэтиэххэ тоҕоостоох. Онон дьэ уолаттар ити курдук бу кыахтаахтарын уонна күүстээхтэрин диэн буолбакка били кыйыгы дьулуурдаахтарын биллэрдилэр, көрдөрдүлэр диэн технология. Онон ырыахарын Авдей Тимофеев биһиги бүгүҥҥү бастакы паара кыайыылааҕа. Дьэ, Авдей Тимофеев бүгүҥҥү биэриибит бастакы арыйан киирбитэ уонна бастакы кыайыылааҕынан буолла. Дьэ, онон эҕэрдэлиибит. Бүгүн бэйэм холобура бу түмүккүн хайдах аналыгын? Үчүгэй. Прогоннаан көрбүтүм. Ол результаппын то лаппа тупсардым диэн этиэххэ наада. А то онно утарылаһааччым, таарым Алексей баар буолан өссө результаппын тупсардым диэн этиэххэ наада. Бу принципиальный киирсиигэ кыайыыппынан таарса махтанабын. Кинилин киирсэҕин диэбиттэригэр эйиэхэ туох анаан үөскээбитэй? Ото бу 36 киирсээччиттэн кимнин киирсиэхин бааран диэн ыйыттахтарына Алексей талым этэ. Тоҕо чугас табаарый мин буолан кинини да киирсэрбин та тохтоһо дааныта ордором этийэн саныыбын. Оннуттан ситиһиини баҕарыахха салгыы полуфиналга тиийэҥҥин финалы хайа тардарга. Онон Амма биир бөҕөһүгэр эмиэ махтал. Бу бөҕөс диэн кулууп эмиэ элбэх эттээх-синнээх этэргэ дылы бэлэмнээх ыччаты иитэн таһаарар кулууп эбит. Алексей Ньурба улууһун биир талааннаах кэскиллээх ыччата Ньурбатын бэлиэтин кэтэ сылдьар. Дьарбастан туран олох тиһэҕэр диэри тиэрдибиккинэн эҕэрдэ. Махтал. Хайдах астыҥ? Оттон бастаан үчүгэй барбытан титир штангаттан уже улах ыйааһын кыра буолан барбата эти киирэ нэһиилэ бүтэрдим. Это уже нигер катар билэртим. Эрдэттэн киирэн. Бу эн төбөҕөр күрэххэ хаһан даҕаны мохсоҕолгун улууһун дьарылыгын кэтэр эбиккин дии. Эйиэхэ хайдах көмөлөһөр икини? Көмөлөһөн ба, өлүн барытыгар кэтэбит. Онон дьэ махтал мохсоҕолуҥ өссө үрдүккэ кынаттаатын уонна үрдүккэ көтүтэ турдун диэн баҕаһынан этиэххэ. Дьэ, бастакы бүгүҥҥү биэриибит бастакы кыттааччыларын көрдүбүт. Туох диэн атыыҥынат? Хайдах баран иһэбитий? Хагалаатыбытый? Оттон олус үчүгэй результат тиһаныыбын уолаттар оттон эмиэ көрдөрдүлэр үчүгэй результаты. Билигин олох биллибэт ким халҕыы полуфиналга киирэрэ. Дьэ бүгүн биһиги биэдэ иннинээҕи оонньууга кимнээх киирэллэрин бүгүҥҥү биэриибитигэр баһаарарбытын өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиибит. Амма ыччата уонна Ньурба бөҕөһө түмүктэрэ хайдах буолбутун болҕойоҕуҥ. Авдей Тимофеев результата 2 мүнүүтэ 8 секунда 66 сотай. Эмиэ олус үчүгэй көрдөрүү. Алексей Терентьев 2 мүнүүтэ 47 секунда 75 сотай. Кыах ГТО оонньуута бырайыакпыт салҕанан барар, сүүмэрдиир түһүмэхпитигэр кыччааттар кыччаан, аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Дьэ, бу биэриигэ биһиги кимнээх бэйэтэ кинини оонньууга киирэллэрин билиэхпит. Билигин аны иккис кыттааччылары көрсөбүт. Бастакынан киириэҕэ Иннокентьев Аял. Быраларым, мен атым Иннокентьев Аял Сергеевичтен. Бэйэм Ньурбалыһыттан төрүттээхпин, Ньурба Хатыытыттан, Мэҥэдьэктэн. Вот бэйэм тутуйга үлэлиибин хамныыбын. Икки оҕолоохпун, уоллаах кыыс. Боксаҕа дьубутум, оскуолаҕа боксаҕа уонна гимнастикаҕа дьарыктанар этим. Төһүүлээбитим диэн гимнастиката. Боксаҕа аҕыйах дьарыктанан баран тохтообутум. Атын кыттааччылартан аты көрдөхпүнэ бары еще уолтар кыахтаах уолтар быһыылаах. Бары туоҕу түөрэ дьыллар буолла многофункционал көтүө. Мин ол олортон уратым диэн бэйэбэр дьарыктанабын ба. Для себя диир курдук. Тарый простой. То бэйэбэр биллэн турар эрэллээхпин. Ону бу күрэххэ төһө кыах баарынан киирсэн көрө. Дьарайа Иннокентьев киирдэ, киирэн иһэн үрдүк ыйыларыттан эмиэ алгыс ылла быһыылаах, арааһа күн диэки сүгүрүйэн ылара ити спортсмеҥҥа араһатын күүс биэрэр буолуохтаах дии саныыбын. Иккис кыттааччы Мищенко Вадим. Дорооболорун, мин аатым Мищенко Вадим Семенович диэммин. Күлбөй саастаахпын, Чурапчыга төрөөбүтүм. Онно дьол оскуоланы бүтэрэммин куоракка кэллэҕим дии. Онно туох билигин буллаҕына урбаанньыктыыбын. Именно недвижимость агентство, строительство. Спортынан буллаҕына, там бу недавно дьарыгыран хаалаабытым. Оскуола дьолхунун дьарыгырбатаҕым. Где-то үс сыл буолла именно кроссфитинэн дьарыктаммытым. Күрэхтээн, атын дьарык булла дии. Дьарык ник тээн дьону кытта билсэн. Табым бэйэм психологически үчүгэйбин дии саныыбын. Төһө даҕаны ол спордунан дьарыктамматым, хайабатым, но психологически любой туохха. Оттон бу кыах диэн передачаны көрөрүн, миэхэ ыалдьарын, бэйэҕэ сөбүлээбит киһигэр ыалдьарын, то чөл олоҕу тутуһун, Киһи дьарыктаах буллаҕына, өйө-санаата да ыраас буолан үлэтигэр да элбэх ситиһии саныыбын мин да. Вадим Мищенко 180 үрдүктээх, сүрбэ үс саастаах, тимир клубка дьарыктанар. Он төрдүс паарынан тахсаары тураллар Аял Иннокентьев уонна Вадим Мищенко. Бу Кыах ГТО оонньуута проекка профессионаллар эрэ буолбакка, спорду сөбүлээн сэҥээрэн дьарыктанар дьоннор бааллар. Кинилэр быыстарыгар МВД үлэһиттэрэ, пенсионнай фонд, физическэй культура уонна спорт үлэһиттэрэ, учууталлар уонна да атыттар. Аял уонна Вадим бэлэмнэр. Биһиги үс, икки, биир, барда! Дьэ, уолаттар бардылар. Уолаттар биһиги эпипи курдук бүгүҥҥү биэриибит иккис кыттааччылара сиртэн анньыныыны хайдах эрэ эмиэ тэбис-тэҥҥэ астылар. Вадим бу кроссфитен дьаттамта миэхэ стаһыл буолла. Многоборье ГТО. Там внутриклубной күрэхтэһиилэргэ күрэхтэһээччи. Команднайга игин. Ол иһин бу сэрэйбитим ээ холобура биир да ситиитэ суох диэн этиэҕэ эмиэ тас көстүүтүгэр ол олох киһи итэҕэйбэт. Бэлэмнээх уолаттар иккиэн эмиэн тренер киирсии уонна эмиэ ыйааһыннара ростера таҥ соҕус уолатта. Кэллилэр билигин ото олох аҕыйах икки икки повторениенан кыратык иннин диэки баран иһэр баһылаах. Вадим. Аха, Вадим инники диэки баран иһэрэ көстөр. Ити тардыныыга диэри хадьа эрэ бары чэпчэки баайтык аһаллар дии. Тардыныы кэннэ утаараллар. Тардыныы кэнниттэн дьэ олох ким хайдаҕа онно көстөр быһыла. Оттон бу манна хаамый оттон бүтэһик гиилэҕэ уонна ким бэлэмнээх сразу биллэр миэстэтигэр. Оннук эбит. Аял Иннокентьев Ньурба хатытыттан силис мутуктардар киһи уонна онтон сылдьарын кэн туттааттыыр. Тэбис тэҥэ бардылар. Дьэ Вадим индивидуальный предприниматель быһыытынан Урбаанньыт быһыытынан үлэлиир хамныыр. Оппа, бер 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 Биир бер финалист оҥорон кэбистэ. Эбиини. Ону мүччү туппата. Аял. Онон нин диэки таҕыста. Аял ону бырастыы гыммата. Дьэ, билигин ким ханныта тулуйар эбити? Сүүрбэтэ толчок. Гирэҕэ диэри, гиринэн ниэгэ диэри олох бастыгынан кэлэн баран инне хаалбыт уолаттар элбэхтэр дии. Элбэхтэр, финишка киирэн иһэн сыыһа киирбит дьон эмиэ бар. Эрийэрдэ. Сыспатаҕа буоллар диэн элбэхтэх тыллыбыта. Ова! Аял Иннокентьев бириэмэтэ баҕас кырдьык чахчы үчүгэй быһалаах. Вадим кыратык сынньанан ылла, гиретигэр. Онно тардынытын арыйбытаан Дьэ, Вадим эмиэ киирдэ финишка. Дьэ, ол гынан баран кэм түмүктээтилэр. Бириэмэлэри даҕаны иккиэннэрин гэнэ даҕаны үчүгэй быһалаах, наһаа куһаҕан быһалаах. Онон ити уолаттары билигин биһиги көрсүөхпүт. Аялы көрсөбүт. Аҕарда. Аҕарда. Ньурба хатыытын ыччата. Дьэ бүгүн күҥҥэ ньурбалар телевизордарын ньиэр ол күүскэ олорор булуохтаахтар. Икки уоллар иккиэн кытыннылар. Дьэ, хайдах астыгыный? Бэрт холкутук аспыт курдуккун. Это шейка тамара сыһас. Ханна сыстыыны? Туохха дьявольскайга уонна преспер. Дьэ, Аял, манна биир даҕаны ситиһии суруйбатаххын. Ама биир да ситиһии суох да. Ох, спорт өттүгэр суох. А так, бэйэм туһоҕос киһибин. Творческай. Ырыа тойук. Дьонон культура эйгэтин киһитэ буолан да чоҕуна. Бүгүн эмиэ биир үтүө холобуру көрдүбүт. Ырыанан тойугунан эрэ буолбакка, бу курдук спордунан дьарыктаныыга эмиэ улахан холобур буолуҥ. Онон махтал, ситиһиилэри. Махтал, уонна иннигэр дальше полуфиналга киирэргин баҕарабыт. Да. Вадим, поздравляем тебя. Дьэ хайдах аастын дьаһаныгын отто. Ада бэлэннэ миккини он. Ата бу аспын оччотоох тиһанаатым. Та дьарыккын олора таамня. Онно икки хүрбэнэн спокойно бүтэрээччи. Ошо спокойно гааччы. Билим була бисталын хедар. Тыынарда хаялакка ритмын бүтэрээстим. Оны же халаалаадыта. Күрэх форматын уонна эн элбэхтэһин биһи күрэхтиилэр билэр кытта сылдьыбытын уонна маннык форматы туох чанаадын. Үшө, үшө баай. Тэби тох булла ди. Вызов булла ди. Онон хибэстэн то. Үшө, так үшө, үшө эрэ. Үшө эрэ диигин дии. Дьэ махтал. Оннук эрэ буоллун. Үчүгэй буоллаҕына ол аата үчүгэй эбит. Онон эйиэхэ эмиэ олоххор барыта үчүгэй буоллун диэххэ. Бэрт сэмэй, уһуну-киэҥи толкуйдуу барбакка кытта кэлбит уолаттар түмүктэрин билэрбит бу кэллэ. Иннокентий Паял 2 мүнүүтэ 13 секунда 12 сотайынан бүтэрдэ. Эмиэ үчүгэй көрдөрүөбүт. Вадим Мищенко 2 мүнүүтэ 29 секунда 69 сотайынан. Бүгүҥҥү биэриибит үһүс кыттааччыларын биһиги бу түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Онон бастакыннан киирэр Андрей Данилов. Дорооболорум, мин аатым Данилов Андрей Иванович. 31 саастаахпын, кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун, спордунан дьарыктаммытым, ытык кырырдахпыттан дьарыктаммытым. А так именно кроссфит ГТО өттүнэн аҕыйах сыллааҕыта буолла. Уонна үс сыллааҕыта любителлэргэ миэстэлэһэ сылдьыбытым, ол иһин бэйэм холонон көрүөхпүн баҕарабын. Тум бэйэбин бирибиккэлэнии буолла. Хас биирдии эр киһи маннык дьарыгар дьарыктанан эрэ баҕарбат, ол иһин бэйэм санаабар бэйэтин көрдөрүөн наада. Ол иһин ол хас биирдии киһи эр киһиэхэ баар диэн. Оттон өр өр оҕус комплекстарга иһин үчүгэй буолуом диэханыыбын. Бастакы этап иһин түргэн оҕус уже бирибиккэлэнэн көрбүппүт. Бэйэбитин ол иһин түргэн оҕустук хайыкка наада. Күндү көрөөччүлэр биһини кытта буолуҥ, күүстээх бөҕөстөрү көрүҥ, доруобуй буолуҥ, дьарыктаныҥ. Дэр Андрей Данилов киирдэ. Дьокуускай куорат бөҕөһө. Ити курдук оттон дьэ кини бу ГТО любителлэр быстарыгар эмиэ бэйэтин холонон көрбүт. Иккис кыттааччыбыт Колодезников Егор. Меня зовут Колодезников Егор, я, мне 40 лет, работаю в Сахатранснефтегазе ведущим инженером, ну, в сфере социальной газификации. Женат, получается, трое детей. Ну, ранее занимался спортом любительским, как баскетбол, хоккей, ну, футбол. После этого уже, когда увидел кроссфит, ну, мне понравился этот вид спорта, ну и попробовал себя в этих силах. Ну, затянуло, понравилось. Ну, в таких соревнованиях, как бы с участием, где видеосъемки, я участвую впервые. Ну, надеюсь, это будет заинтересованно, интригующе. Как говорится, много участников в этом телепроекте. Желаю всем участникам победы, показать свои силы, кто на что горазд, кто как подготовился. Ну и всем победы желаю. Да, Егор уруккаттан дьарыктанар, многоборье ГТО, кроссфитнен эмиэ групповой дьарыкка сылдьар. Оттон профессионально наһаа дьарыктаммат үлэ чааһын кэнниттэн для себя диэн курдук дьарыктанар. Оннуттан эмиэ элбэхтэ уже күрэхтэһэ дьуута. Дьэ иккиэн уолаттар саастарыгар оруобуна 10 сыл араастаһаллар. 10 сыл улахан аҕа киһи кыайар эбит дуу, балыс киһи инники түһэр эбит дуу. Онон билигин көрүөхпүт. Чэрэ 3, 2, 1, барда! Дьэ, бардылар. Оттон отжимание олус түргэнник бар оҥороллор кыттааччыларбыт өйдөөн көрбүтүн кырдьаҕаам Хаамай чэпчэки ити быһалаах. Аты биле турар. Хасыр мин холубура хасыр дайы ити эти хааны уһуннары таарыйа биле сиртен анньыныны оҥоробун. Онон ити көрүҥ наһаа чэпчэкитэ уһах дьаһаныы мин эмиэ дигинэ. Оннук буолта. Манна барыта иһин бэлэмнээх уолаттар кытта. Уонна быраабыланнан киһириннэн хиргитен анньынар дии. Манна барыта упражнение барыта быраабылалаах. Ол курдук билигин Андрей түүтүнүн диэки таҕыста. Пресс түргэнник оҥордо, уонна маах игире. Андрей 10 сыл Егортан балыс. Егорун була он ровно лоп курдук 10 сыл аҕа. Инньэ гынан бу көрүҥнэргэ кинилэр саастара түгүммүт этэрэ бүттү, эппэтэ бүттү. Ол эмиэ интэриэһинэй. Да, ол тарта бу Андрей Бөҕөс диэн клубка дьарыктанар. Егор буллаҕына спорт база диэн клубка дьарыктаналлар. Киэн залга. Оннуттан мухастара миэра бара, ол иһин олус интэриэһинэй буолар. Оннук. Егор ити бастакы тардыныга тахсыбыт Андрей кини бэйэтэ ити иккитинчи хүрбэ үс сылга ГТО көрүҥэр кыттан иккис место буолбут эбит уонна хамаанданан күһүҥҥү хомурга эмиэ кини иккис миэстэни ылан турардаах эбит. Онтон Егор иккитинчи сүрбэ үс сылга ГТО нормативын үрүҥ көмүскэ туттарбыт. Хада көрөр. Маннын трени булла. Данил халан халла дии. Егор тардынытын түргэнник оҥордо. Оннук эбит, аха. Андрей тардынытар Андрей онно 81-де. Дьэ, Егор инники бастакы таҕыста. Становойга дьэ. Дьэ, маннык. Многоборье ГТО ким ханна мөлтөх өттүлээх ол онно хаалан хаалыр. Оннук, аха. Барытын биир кэминэн, биир мүнүүтэ хаалла. Икки мүнүүтүн аастылар. Аастылар. Дьэ, бүтэһик упражнение хаалла. Дьэ, ким ханныта тулуйар эбити? Дьэ, Андрей эмиэ хитэн кэллэ. Икки эрэ. Андрей моҕолларын балаах Икки эрэ повторениенан хаалан иһэр. Дьэ, хайалара дьэ тулуйар билин. Дьэ, да, бу билин характер баара. Инники түһэн иһэн Андрей хаалан халла. Уганыма Егор билигин инники тахыстар эри. Дьэ, ким бэдэкэ тахсара биллибэт. О, молодец! Егор Колодезников. Егор Колодезников. таҕыста. Көрдө хайда курдук ыраах хаалан иһэн, кини наһаа чыдыгар дьааччылара олох көрбүкү курдук эмоция бөҕөлөр. Ити дьиэ кэргэнэ кэлэн турар, ыалдьа. 19. Егор олус 20, не бросай, пересекай. Ага. Андрей. Андрей Мирынан Негари бытарын берді. Онна мен еще беременна көрдөрдө. Бастыкы келле. Эҕэрдэлиибит. Тебя поздравляем. Да. Поздравляем тебя, Егор. Ну, Егор, уже давно занимаешься. Как прошла подготовка и какая нынешняя форма на эти соревнования? Ну, подготовка после Нового года, то есть до Тяжелее, Нового года, да, перерыв был. Потом вот буквально месяц-полтора, наверное, подготовки. Ну и вот, ну, себя, наверное, не знаю, процентов 60, наверное. Но главное заниматься спортом, вести здоровый образ жизни. Ну и главное тренировки. Остальное все будет. Ну, поздравляем, Егор. Еще желаем, чтобы ты попал в полуфинал. Поздравляем еще раз. Ага, спасибо. Молодец. Бәрі Андрей Даниловы көрсөбүт. Андрей эҕэрдэ. Да. Хайдах буолла. Дьэ, тоҕо буолла. Я олох туох эбит. Оннук прогоняет даабытым. Вроде батын үчүгэй баҕайытык табыллыах курдук. Онтон мискэ баҕайытык атын техниканы инталаммын бүтэһигэр кэлэ. Оннук эбит. Уларытыы олох куһаҕан эбит. Барбыт туохпунан хайыы атаатым. Кыахпынан барытын. Үчүгэй баҕайы комплекс. Дьэ, онон Андрей, эйигин эҕэрдэлиибит, бириэмэҕин наһаа ыраатыннарбатыҥ. Онон көрүөхпүт баҕар биэтэ иннинэ оонньууга киирэн халыаххын эмиэ сөп буолуо. Онон ситиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны ити курдук иннин диэки дьулуруйан баран иһэргэр. Эҕэрдэ. Дьэ, ити уолаттар көрүҥнэрин көрдүбүт, дьэ күүстээх уолаттар эмиэ тэбис-тэҥҥэ кэлэн иһэннэр ити буолар. Дьэ, спорт саамай күүрэннээх уонна күүркэтиилээх түгэннэрэ. Бастаан иһэн, хаалан иһэн, инники күҥҥэ түһэр диэн, дьэ, ити интэриэһинэй не буолар. Он бэсиһинэн Андрей Данилов уонна Егор Колодезников сүүмэрдиир түһүмэҕи аастылар. Мин аттыбар Егор кэргэнэ Светлана уонна кини эдьиийэ Анна уонна Егор уола Артемий. Светлана, скажите, пожалуйста, самые большие достижения вашего мужа? Ну, достаточно много было. Для меня все любое достижение. Ну, самые последние запоминающиеся – это победа в состязаниях кроссфит, Тимир, по-моему, проводил. Первое место мужчина от 35 лет. И занимался ли Егор в детстве спортом? Особых секций не было, но он очень активно ходил в ледовый каток Белей Поттер. Очень часто прямо в выходные там пропадал. И как вы оценили выступление вашего мужа? Ну, он для нас всегда победитель, потому что он всегда стремится быть лучше, у него есть воля к победе, работает над собой, и мы ему желаем успехов. Да, мы очень за него прямо болели, сидели тут, можно сказать, что с обеда ждали, все на свете дома пропустили, и прямо за него очень сильно болеем, и прямо видим, что он очень хорошо прошел. Мы довольны. Да. Самое главное, он очень доволен. И, Артем, как выступил папа? Хорошо. Желаю то, что он всегда получал первое место. Бастаан киириилэригэр хайдах эрэ саас эмиэ арастаһыыта оролон ньуру буолуо дии санаабытым. 10 сыл, ровно лоп курдук 10 сыл арастаһаллар этэ. Ол эрээри аҕа саастааҕа инники күҥҥэ түстэ. Дьэ түмүк хайдах буолбутун көрүөххэ. Андрей Данилов бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 56 сөкүүндэ 4,4 суотай. Егор Колодезников бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 33 сөкүүндэ 4,4 суотай. Уолаттар 2-3 мүнүүтэ иһигэр бүтэрдилэр. Үчүгэй бириэмэни көрдөрдүлэр онно. Бииртэн биир кыахтаах, бииртэн биир күүстээх уолаттар тахсан иһэллэрэ хас биирдиибитин үөрдэр. Оттон дьэ билигин тахсыахтаах кыттааччы эмиэ кыттааччылар иккиэн даҕаны республика киэҥник биллэр дьон. Кинилэр бу аҥардас бэйэлэрин дьарыктарынан, сөбүлүүр идэлэринэн уонна дьон-сэргэ кинилэри күүскэ билэр буолуохтаах. Холобура биирин кини бу историяны эбэтэр туох эмэ философияны саха дириҥ ис хоһоонун дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир киһинэн биллэр биир киһитэ биир кыттааччыта биһиги элбэх киһини дьарыктыыр уонна оттон элбэх эдэр кэрэ куолар эмиэ ыраларыгар көмөлөспүт буолуохтаах. Онон дьэ кинилэри биһиги көрсөбүт. Төрдүс кыттааччылар. Бастакынан таххар Власий Вырдылин. Үтүө күнүнэн, мин аатым Власий Вырдылин, саҥарар былаас, Таатта улууһун Чөркөөҕүттэн сылдьабын, 35 саастаахпын. Миигин үгүс истээччилэрим сүтэрбиккит буолуо, мин интернеттэн сүппүтүм үс сыл буолла уонна бу көрөргүт курдук буолгут. Билигин төттөрү медийка атыннан эрэбин. Спорт. Спорт мин олохпор кэлэн саамай чугас истиҥ доҕорум буолла. Мин олохпор олус үчүгэй дьону аҕалла. Уонна кылгастык кэпсээтэххэ, хайаҕа иллэҥ кэммэр ыттар буоллум, былырыын ааспыт сыл Еланкаҕа ыытыллыбыт республиканскай фестивальга бронзаны ылбытым. Республиканский туристский многоборье «Сила духа» күрэххэ кыттан трейл-марафоҥҥа бастаабытым. Бу күрэххэ мин көрүөхпүн баҕарабын бэйэм омугун чулуу уолаттарын күрэххэ кытта кэлбит уолаттарга барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Миэхэ интэриэһинэй. Күөгүйэр күннэрбитин туһаныахха, саха дьоҕурдаах уолаттарын бу күрэххэ көтүппэккэ көрүөххэ диэн көрөөччүлэри ыҥырабын. Власий камераҕа үөрэх киһи буолуохтаах ыраха. Атын Власий Вырдылин саҥарар властен аатынан биллэр. Оннуттан бу кэнники кэмҥэ олус күүскэ дьарыктанан, олус үчүгэй трансформация оҥорбут ол буолар бу бээтин тас көрүҥэр. Оннук. Аны дьэ кини утарсааччыта ким буоларын бастакы биэриибитигэр биһиги сүүмэрдээһиҥҥэ көрбүппүт, бэйэлэр даҕаны уолаттар соһуйбуттара. Онон эмиэ биир биллэр киһи көрүөххэ. Гаврил Винокуров. Күндү көрөөччүлэр, дорооболорун. Мин атым Ула Винокуров Гаврил диэммин, 33 саастаахпын. Бэйэм булар Таатта улууһуттан сылдьабын, төрүттээхпин да Ытык Күөл. Ата куоракка улааппытым. Спортка булан 2009 сылтан барбын. Дьэ, араас элбэх спорду боруолу ыһырпытым. Сүүрүү буоллун, пауэрлифтинг буоллун, уонна билим бодибилдинан дьарыгым, фитнес да. Сыалым диэн була мин бэйэм эппин-хааммын тута сылдьыахпын баҕарабын. Тоҕо этэргэ спорт элбэх сэниэ, энергия биэрэр, толкуйдуурга үчүгэй, то барыта. Бу спортка буллаҕына, бу именно бу кыах диэн күрэхтэһиигэ кыттарым диэн буллаҕына популяризация спорта. Элбэх киһи мотивацияланарын курдук гына көрөн спордунан дьарыктанарын курдук гына. Туох баар участниктарга бу кыах күрэхтэһиитигэр кыттар дьоҥҥо күүстээх кыайдын, барыгытыгар удачи! Дьэ, Гаврил киирдэ, үчүгэй олус эт-сиин хаан көрүҥнээх уол. Гаврил оттон дьарыккытына дьаркиһи Владимир. Ата Гаврил бу фитнес индустрия биллэр уол. Бодилайн диэн бэйэтэ заллаах уонна приложениелаах. Ол курдук 16 пара тахсаары турар Гаврил Винокуров уонна Власий Вырдылин көрөргө курдук кинилэр күүстээх ыалдьар хамаандалаах кэлэн тураллар. Власийга кини кыыһа Күнчээнэ уонна доҕоро Айаал, Гаврилга кини кэргэнэ Светлана уонна кырачаан кыыһа Сара. Күнчээнэ, эн сааһын хаһый уонна хаһыс кылааска үөрэнэҕиний? Миэхэ уон састаахпын уонна үһүс кылааска. Папа дьарыктанарын көрөөччүн дуо? Айаал Власийга тугу баҕарыа этигитий? Оттон биллэн турар бу аччыгы ыарахан күрэхтэһиигэ то баскы месте болорум була обязательно. Власий кытаат. Үс, икки, биир, барда! Дьэ, уолаттар бардылар. Мин ханыахпар оттон манна хайдах эрэ Гаврил бэлэмнээх курдук көрөбүн гынан баран Власий ичэппитин курдук кэнники сылларга үрдээх күүскэ биллибит эбит ээ. Оннук аһаа бу кэнники кэмҥэ олус элбэх ыйааһыны түһэрэн. Ыйааһын эрэ түһэрии буолбакка арааһа быччыҥы эбии баар быһалаах. Аха, бастаан олус күүскэ ырбыта. Онтон бу кэнники мышечный масса эбэн тас көрүҥэ олус күүскэ уларыйда. Власий бу туох диэн эбит республикатааҕы альпинистэр күрэхтэригэр бронза мэтээл хаһайын эбит. Уонна бу сила духа диэн эмиэ многоборье туристическай күрэскэ 7 километрдаах дистанцияҕа бастакы миэстэни ылар иһитиспит эбит. Бүтэһик кэмҥэ олус интэриэһиргии сылдьар ити туризм күрэҕин оннуттан кыттар. Марафон эмиэ сүүрэ сылдьыбыт этэ, полумарафон. Гаврил Булааттан, урут уруккаттан дьарыктанар, оҕо оҕордар аҕардараттан. Оннуттан бу биһиги республикабытыгар Спорду олус күүскэ сайыннарар уонна пропагандалыыр. Оннук тарҕатыыга күүскэ үлэлэһэр киһи. Билигин социальнай ситимнэринэн араастаан холобура дьону спордунан күүскэ дьарыктаналларыгар ыҥырар угуйар киһи буолар. Пауэрлифтиҥҥа кини бастакы разрядтаах эбит. Ону таһынан жим лежа диэн кандидат мастера спорта диэннээх уонна өссө шахмакка кытта бастакы разрядтаах күрэхтэһэбит. Шахмакка дуобакка икки иккис разрядтаах эбит. Это олох аха. Өй санаа өттүнэн эмиэ күүсэр буолбатах буолла дии. Билигин олус күүскэ бэйэтэ приложение оҥорон онтукайын сайыннара сылдьар бодилайн диэн. Оннуттан бэйэтэ бодибилдинынан дьарыктанар этэ эмиэ күүскэ. Те көрөбү курдук оҕото наһаа үчүгэйдик ыалдьа турар, олох оллаан миннэн оҕоста кэлбит быһалаах. Аҕатыгар күүскэ ыалдьар. Дьэрэ биир мүнтэ халла, икки мүнтэн аһартылар. Гаврил олох билигин сабар, бу комплексы точно. Власий Вырдылин дьэ спидира сарбахтынан эрэр. Дьэрэ Власий... Дьэттэн аяқ бириэмэ хаалла. Дьэ, Гаврил Винокуров таҕыста. Бастакы бүтэрдэ. Онно табу икки уоттар иккиэн хаха ыччатын олус күүскэ мотивациялыыр оннуттан премьер буолар уолаттар буолла булла. Оннук дьэ 33 күндэ халла Власий дьэрэ хабара мүнүүтэтин иһигэр бүтэрэрэ ыйытыктардаах буолан биэрдэ. Онон дьэрэ Гаврилы билигин биһиги манна эмиэ ыҥыраммыт кэпсэтиэхпит. Дьэрэ Власий ыксала оһуохтук баран эрэр. Эҕэрдэ лехка. Айкына! Эҕэрдэ. Да, Гаврил кытта күс жарыга ох кии дорооболоор устук оҕус буолбут Боллун, боллун. Да, Власий Вырдылин. Власий Кыранан успейдаабата. Бириэмэтигэр хаппата да. Гирэҕэ тиийдэ. Аллах элбэх киһиэхэ гирэҕэ да тиийбэтэҕэ. Становойга бүтэллэр этэ. Мин оттон эмиэ еще результат тиһэммин. Чэ, Гаврилы кытта улахан дьарыгы окей, дорохолор уустуктан да оҕус быһылаах. Онон ол да буолар отой күстээх олох күскэ туохха жаан быһалаах. Формаға жаан быһалаах диэххэ. На форумар хоппун. Билим була больше акцентирован үлэбэр да. Аны бу товарыһым Игнат ыҥыран күрэхтэһии буолар диэбитигэр сөбүлэһэн то как бы колея киирэ сатаатым туох барбынан кытынным диэхэ. Атын холобура эн дьарыктыыр ичи бодилайыҥҥар дьарыктыыр көрүҥнэриҥ онно бу көрүҥнэртэн тугу биирий тугу атыный? О, биһиэнэ вообще атын бу. Биһиэнэ буллаана именно тас көрүҥү быччыҥ улаатын тараан була де. Она буллаана на жиросжигание сыл улараана. Мана буллаана улахан функционал дыхалка оннотон кых надо. Онон мээнэҕэ кых диэн аттаабатах эбит. Манна кыыһыҥ наһаа сүрдүк эйиэхэ ыалдьарга оҥостон аҕай кэлбит эбит. Кыыһыҥ туһунан кэпсээ эрэ хас састаах? Ото кыым Сара иэн түөрт хастаах. То бу билигин буоллаҕына пример көрдөрөөрү аҕаллым диэхэ. Бастакы күрэхтэһиитэ. Онон үчүгэй холобур буолла дии саныыбын. Онно сааһын өссө аҕата кыайда. Онон эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ. Ата бу үгүс дьон билэргит курдук Светланалаах Гаврил спортивнай дьиэ кэргэн буолалларынан биллэллэр. Онтон кырачаан саарыттан ыйытыаха, папа төһө бэккэ кытынна дии санаатын? Папа кимдин? Выиграл дети. Выиграл папа. Эн көмөлөстүн да папаҕа балейдаатына хайда? Да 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 да. Светлана Гавриловна настроя хайдах этэй? Ата чэһэнэ тахканаха бэлэмнэммэтэҕэ, но кыттыбыттан олус үөрэбин. 12 игэр киириэ дуо эн санааҕар? Киириэхтээх. Дьэ, эти курдук Гаврил Винокуров санаатын иһиттибит. Аны дьэрэ Власий Вырдылин, Власий, дьэрэ Власий, эйигин сүтөгүл эҕэрдэлиэххэ. Эҕэрдэ. Бириэмэҕит ыгар тиийбэтиҥ да буоллар, олус ситиһилээхтик уонна үчүгэйдик ытынныҥ диэн мин бэлиэтиибин. Дьэ, хайдах бэйэҥ ханалаан тураный? Маҥнайгы кыттыым. Интэриэһинэй, сэргэх, сөбүлээн сылдьабын диэххэ наада. Саҥарар былаас дьэ. Ну, саҥарар былаас творческий отпуската бүтэн рар окончаниетын киэр гынан саҥа былаас диэн буолла. Ээ, дьэ. Уонна бу Оттон бу спордунан интэриэһиргээммин. Абааһы дьаллыктарын киэр гынаммын таптаатым. Игнат тэрийбитин НВК национальный вещательный компания тэрийбитин сэргээтим. Маны бэйэм дьарыкпар эбии киллэриэм диэн санаатым. Отунан кэнники сылларга бу күүскэ дьарыктанныҥ, холобура этиҥ-сииниҥ өттүттэн уларыы тас көстүүгэр улаханнык биллэр. Холобура бу дьарыгы эн тоҕо дьарыктанарга сананныгыный уонна хайдах эбитий ол сэнэн маннык формаҕа киирэр? Онтон били түҥ былыргыттан саха күүстээх дьонун били сэмэй диэн кэпсииллэр уос уостан уоска. Аны бу наһаа айдааннаах интернеттэн спортка кэлэммин уоскулаҥы буллум. Спорт эйгэтигэр олус күүстээх дьоннор бааллар эбит. Биир даан интернеккэ страницанан бигэргэммэккэ эрэ. Ону спорт диэн киһини күүстээх, төһөнөн күүстээх да киһи оччонон сэмэй буолар эбит диэн түмүккэ кэллим. Хахам угар күүстээх уолаттар, кыргыттар баһаам элбэхтэр эбит. Киһи, киһи астынар, киһи сөҕөр, наһаа үчүгэй эйгэ эбит. Дьэ махтал, дьэ кырдьык, хаҥа эйгэни, хаҥа былаас сөбүлээбиккинэн аҕарда. Кэлэн кыттыбыккар махтал. Онно халгы эмиэттан ситиһиилэри ситиһиилэри баарабыт. Дьэ биһи кыттааччыларбыт түмүктээтилэр. Вырдылин Власий результата буолар. Аҕыста киирэн аанньыбыт. Бүтэһик упражнение аҕыста. Становой тягын иһин аспыт эбит Ахан, аха. Онтон Гаврил Винокуров результата 2 минута 19 секунда 69 сота. Эмиэ куһаҕана суох көрдөрүү буолбут. Онон дьэ Биэтэк иннинээҕи онньууга баҕар иккиэн да киирэн халыктарын эмиэ сөп. Ону салгыы көрүөхпүт. Сүүмэрдиир түһүмэхпит түмүгэ чугаһаатар чугаһаан иһэр, билигин кэлэр кыттааччылары көрсөбүт. Бастакынан таххар Анатолий Горохов. Дорооболорун, Горохов Анатолий диэммин, төрүнү саастаахпын, икки оҕолоохпун, кэргэннээхпин, Амматтан төрүттээхпин, билигин куоракка олоробун. Так, Газпром недра диэн тэрилтэҕэ үлэлиибин, онно инженердыыбын. Үлэлээбитим өр буолла, уонча сыл буолла курдук. Спордунан оҕо ааспытынан дьарыктанабын. Оскуола дьон футболлуурбун сөбүлүүр этим, онтон студент кэмигэр бокс секцията сылдьыбытым. Кытын чоҥ туох кроссфит диэн истэммин туох хайдаххай интириэһинэй көрүҥэ диэн онно барбытым. Билиҥҥээҥҥэ диэри дьарыктана дьарым. Күрэх опыт биэрэр буоллаҕа дии. Бастатан туран, оҕолорбор билиҥҥэ курдук буолаары. Күндү көрөөччүлэр, спордунан дьарыктанын, инники диэки бара турун, саха кыайбатаҕа диэн суох. Анатолий Горохов эмиэ элбэхтэ күрэхтэһэ дьүүтэ Дальний Востокка онно манна бу Дьокуускайга эмиэ олус опыттаах эмиэ спортсмен. Амма кытылыгар Амма ыраас уутугар умсахты сөтүлүү улааппыт уол Анатолий Горохов Лөкөй кыыл тайах бэлиэлээх Горнай улууһун ыччата биһиги түһүлгэбитигэр киирэр. Онон көрсүөҕүҥ Айхал Александров. Үтүө күннэн, мин Александров Айхал диэммин. Бэйэм Горнай улууһун оттообут бөһүөлэктэн дьабын. Бэйэм билигин студеммын, магистратура иккис курсугар, Горнай институт СУФУга. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн мас ылынан дьарыктанабын. Спорт миэхэ бэйэбэр бэйэм формула дьарыга чөл тутуһарга. Мин бу кыах передача бэйэбин тургута кэллим. Бэйэм хайдах кыттар этини диэн көрө кэллим. Буду күрэх хайдах ааһарын сыдан бэйэм эппинэн хамынан көрөөрүбүн кэллим. Кыах программа кыттааччылары баҕарыам этэ ким тулуурдаах, ким күүстээх, ким дьарыктаах ол кыайдын. Горнай ула Айхал Александров киирэн старка турда. Кини кытынчы сүрбет түөт сылга аспыт сыл ГТО нормативын кыһыл көмүс бэлиэҕэ туттарбыт буолар. 18 пара тахсаары турар Айхал Александров уонна Анатолий Горохов мин аттыбар доҕотторо Рома Нарьяна уонна Георгий уонна Анатолий дьиэ кэргэнэ Анна, Амелия уонна Александр. Анна, каковы ваши ощущения вот на этом проекте? Ну, мне кажется, это вообще очень такой первый очень смелый, мне кажется, проект. Да? Я вот смотрела очень много тоже и передачи, следили мы. Мой муж участвовал во многих таких соревнованиях российского уровня. И я считаю, что тут подготовка ничем не уступает уровню Российской Федерации. Желаю всем участникам победы в первую очередь над собой. Никогда не сдавайтесь, пусть победит сильнейший. Но мы, конечно, да, Анатолию Горохову желаем удачи. Меня я очень волнуюсь за своего папу. И я желаю, во-первых, участникам ну, хорошо провести время, а победы желаю своему папе. Онна Айхал доҕотторугар Мин бу мероприятияны улахан тугу көрдүм быһыылаах, улахан баҕайы саал, оттон күрэх бөҕөтө масштабтаах баҕайы эбит. Мин доҕорбор улаханнык эрэнэбин, кыайарын. Уонна ким күүстээх ол кыайа дии саныыбын. Пусть победит сильнейший! Дьэрэ, биһиги бэлэммит, уолаттар бэлэмнэр. Үс, икки, биир, барда! Дьэр, Айхал Александров уонна Анатолий Горохов. Амма уонна Горный уолаттара түстүлэр. Дьэрэ, сүрбэ сылаҕа уол Анатолий Хадер иники күҥҥэ сылдьар. Эдэр саастуу опыт туо. Ну курдук буолла. Анатолий элбэх старка сылдьыбыта. Бу былырыын олох күүскэ күрэхтэспитэ. Бүгүн опыта олус баай. Манна бу комплекска опыт олус быһаарар. Көрбүппүтүн курдук олус талааннаах, күүстээх спортсмен уолаттар кэлэн бүтэһик упражненияҕа ханьыалара бүтэр этэ. Оннук. Бата уонна сүрүнэ тыыныы быһалаах. Те сөпкө тыынылыы уонна техниканы сөпкө туһаныы быһалаах. Айан сүүрэ сылдьан, бу күрэхтээ сылдьан техниканы уларытыы эмиэ охсуулаах буолар диэн уолаттар этэллэр. Онтон уолаттар иккиэн даҕаны олус спортсмен уолаттар. Анатолий буоллаҕына газ промышленный тэрилтэ үлэһитэ. Онтон Айха Александров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет устудьуона. Иккиэн ГТО-ҕа ситиһиилээх дьон. Анатолий холобура бу Сочига буолбут муус устарга ГТО оонньууларыгар ситиилээхтик кыттар. Вызов Сибири кыттыбыт Иркутскайга. Онтон Айаалыҥ буоллаҕына, кыһыл көмүс мэтэлгэ нормативы туттарбыт. Дьара тардыныыга интэннэстилэр. Ол дьара манна олох тэҥнэһии булаарынна. Ситэн кэллэ дии. Эмиэ тардыныыга. Айхал кэлэн, Айхал кэлэн аха ситэн аста. Блин, тэбис тэҥҥэсинэ тураллар биэркүнэ. Тэбис тэҥҥэ кэллилэр дьастаанабайга. Дьэ, били Эн күүппүтүн курдук финиш буолар буолла Буолла быһалаах. Тэбис тэҥҥэ киирэллэрэ Тэбис тэҥҥэ киирэр дьону кэтэһэбин. О, када. О, дечи бар дии. Биир хатылааны хитэн испитэ дигинен Айхал. Чуть эрдэ бүтэн кэбистэ, уоннан оруктаан биэстэн оровун дии санаан. О, тэбис тэҥҥэ кэллилэр. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Бу киси болар гынна. Дьэ, манна көрүөхпүт. Дьэ, бүтэһиккэ уонна дьэ тулуйуохха наада. Ханнын олус күүрэн хаалар. Оннук. Тардыны иин кэнниттэн оннук була дии. Сүрбэтэ оҥоруохтарын наада. Барыта биэстии уонна уоннуу хатылааһын буоллаҕына, бүтэһик киирэбит сүүрбэ хатылааһын. Ол хада. Анатолий Горохов! Опыт, опыт, опыт барды да. Айхал молодец, олох түһэр тиэрдэбин диир. До конца киссэбин диир, молодец. Тиката бии қала. А молодец. Хоппа. Эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ. Дьэр Анатолий, самай эйигин туох манна кынаттаатыный? Кыайыы туох иһин кэллигиний? Ити ыалдьааччыларын иһин дуу, бириэмэ иһин дуу? Конечно, ыалдьааччылар иһин була, оҕолорбор көрдөрөр. Это чертына хойу. Ну, вообще, физкультура диэн төһө үчүгэй диye курдук. Эдэр да буолтар тэҥҥэ кисиэҕэ диэн курдук. Ол сыалым олох 100% ситте быһалаах. Хасыах куттамаха киирэн кыайаат да кыайбахат да неважно уже. Главное, участие на бэҕэ үчү адреналин бөө киирэр. Бэҕэн Көрдөрө атын дьону көрөҕүн диэбит. Онно постоянно кыттахха дьик надо опыт биэрэр эбит. Дьонон махтанабыт бэйэтэ эппитин курдук сыала-соруга этэргэ дылы оҕолорго холобур буолуу диэн, онон ол сыалгын өссө күүскэ толорбуккунан, онон өссө даҕаны инники ситиһиилэри баҕарабыт. Эҕэрдэ. Аха, дэрэ. Айхал мас тардыһынан дьарытынар этин дэ. Мас тардыы. Аха. Спеһэ мас тардыһы кэбит, оннаттан бу бастакыын боруобалаатын халаахтыы многоборье ГТО диэни, уонна туох тиһанаатын? А бастакы өттүнэн бу ГТО өттүнэн многоборье. Тан ыарахан бит бұны сөско функционалка охсор. Оттун сүтүк дьартан бир ханат. Аха, онтон мин көрөрбүнэн кыратык опыт тиийбэтэ хэп. Уоннаттан физическэй бээтин көрүҥүнэн олус кыахтаах уол эбит. Ол иһин оттон эссе үрдүк ситиилэри баҕарабыт, оннуттан эссе улахан кыайыылары уонна эссе бэлэмнэнэн баран кэлэн кыттаар диэхпитин баҕарар. Оннук өссө да оттон иннигэр бу курдук ситиһиилэр кэлэ туралларыгар ис сүрэхтэн баҕара хаалабыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр эдэр саас эдэр сааһынан, ол гынан баран олох уопута олох уопутунан диэн улахан сүрүн девиз буолла быһыылаах. Дьэ, 10 сыл быысаһааччылар эмиэ аҕам хаастааҕа инники түспүтэ, билигин 20 сыл быысаһааччылартан хайалара инники түспүтүн көрүөхпүт. Айхал Александров бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 46 күндэ 56 сотай. Горохов Анатолий 2 мүнүүтэ 31 күндэ 47 хотай. Олох үчүгэй көрдөрүүлээхтэр, онон уолаттарга өссө төгүл махтал буоллун. Кыах ГТО оонньуутун биэриитэ өссө сытыырхайан иһэр интэриэһинэйтэн бииртэн биир интэриэһинэй спортсменнар тахсаннар бу биһиги трассабытын ааһаллар. Бүгүн бүгүҥҥү биэрибит эппиппит курдук олох эдэр саас уонна аҕам хаас орто хаас хааска растыһыы улахан оруоллаах буолла. Билигин саамай аҕам саастаах кыттааччыбыт бу түһүлгэҕэ тахсыаҕа. Дьэ, билиҥҥи паараҕа бүтэһик паарабыт бастакы кыттааччыта Николай Бубнов. Мин Бубнов Николай диэммин. Төрүтүм Булуҥ улууһун Бороҕон дэриэбинэттэн сылдьабын. Кыра эрдэхпиттэн атах оонньууга дьарыктанабын. Билиҥҥи испиэһим Северный многоборье буолар. Бу күрэхтэһиигэ бэйэбин холоно кэллим. Онно кроссфит диэн хайдаҕын билэ. Бэйэбин эппинэн-хааммынан чувствуйдум. Кыайыыга эрэл баар, хас биирдии спортсмеҥҥа курдук. Онно оттон миэстэ иһигэр киирэргэ диэн кэлбитим. Уратым диэн бу көрүҥҥэ выносливость бар миэхэ. Чугас дьонум, доҕотторум, коллегаларым бу кыах күрэҕи көрүҥ, мин диэки балейдан. Дьэ, Николай Бубнов күүһүн көрдөрбүтүнэн түһүлгэҕэ киирдэ уонна билигин стартка барар. Николай спорт маастара итиэннэ Манчаарыга хотугу многоборьеҕа элбэх төгүллээх чемпион эбит уонна республика призерын быһыытынан биллэр. Иккис кыттааччыбыт Виктор Робек. Мин аатым Роббек Виктор диэн. Үөһэ Халыма. Халымаҕа төрөөбүтүм. Биэһиниккэ аастаахпын. Пенсионербын. МВД пенсионера. Икки 2022-гэ ГТО золото туттарбытым Мирнэй оройуонугар. Уһат таһыллаахтан пауэрлифтингнан дьарыктанабын. Дальний Восток чемпиона була сылдьыбытым. Кубок Европы Екатеринбург бастаабытым. И былырыын Казахстан, Караганда Кубок мира бастаабыт. 16 сыллааха улахан ыалдьа сылдьыбыт. Ону олох дьин бэриниэм оҕо диэн бэйэбэр оннук тыл биэрэн баран онно дьарыгынан. Октябрьга диэри сөтүөлээбитим диэбит курдук кыһыннары. Уолаттар баар, оҕолорум улахан дьоннор, сиэттэрбэр премьер буолаары. Бэйэбин атын көрүҥҥэ тургутан көрөөрү. Бэйэбин билээри, бэйэм этим-сииним бэлэм дуо диэн. Убаастабыллаах көрөөччүлэр, спорт диэн олох, спорт диэн тулуур, тулуурдаах киһи кыахтаах, кыахтаах киһи олоҕо үчүгэй. Дьэ, кыах ГТО оонньуу та биэриибит биир самай аҕам саастаах кыттааччыта бу сүүмэрдиир түһүмэҕи түмүктээччи буолла Виктор Роббик. Кини Европа Кубогын чемпиона эбит, Кубок мира кыттыылааҕа эбит. 2024 сылга, онон үрдээх олоххо көхтөөх киһи буолан биэрдэ. Уонна бу сүүмэрдиир түһүмэхпит түмүктүүр паарата тиийэн кэллэ Виктор Рабек уонна Николай Бубнов. Мин аттыбар Николай оскуолаҕа үөрэммит доҕоро Евгений. Бу күрэхтэһиини көрдүн уонна бэйэн спортсмен киһи быһыытынан уолаттары хайдах ыналаатын? Кыттааччыларга кыахтаах уолаттар бааллар эбит. Үчүгэй бириэмэни көрдөрдүлэр. И Колялыын табаарыспын кытта жеребьевкабыт үчүгэйдик түбэһэн ата былааннаахпыт, күүстээх өттүбүтүттэн бэйэбитин көрдөрүөхпүт яһын. Сүүмэрдиир түһүмэх бүтэһик паараларыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүҥҥү бириибит сүүмэрдиир түһүмэхпит түмүктүүр кыттааччыларын стартка ыҥырабыт. Дьэрэ. Үс, икки, биир, барда! Дьэрэ, уолаттарбыт бастакы түһүмэххэ эмиэ буоларын курдук бэрт хамаҕатык түргэнник бардылар. Мин олус сырдатыахпын бааран Виктор Роберт сааһа 52 саастаах, ха? Оннуттан бу тэбис тэҥҥэ оҥоро сылдьар. Упражнениялары барытын. Оннук. Үөһэ Холомолуһуттан төрүттээх хоту сир хоһун киһитэ. Онон дьэ бүгүн кини бэйэтин эмиэ кыраттан умуттубатын, эдэртэн чаҕыйбатын көрдөрөр буолуохтаах. Николай Бубнов буллаана 25 саастаах. Саастара разницата сылаатын биэрдэ. Били уон диэбиппит сүрбэ буолбутун сүрбэ диэбиппит аны сүрбэ биэс сүрбэ этте буолла буолаахта. Дьэ ити курдук аны Николай Хотугу многоборьеҕа Манчаары оонньууларын призердара буолар. Атах оонньуутугар эмиэ спорт маастара эбит уонна Хотугу многоборьеҕа Россия Федерациятын призера диэн. Дьэ көрбүт курдук Николай инники түһэн тардыныыга хаюя таҕыста. Виктор олох ыһыктыбат, аргыын аллаан, билигин ити хорох спортсменнар эпиттерин курдук тактика быһыытынан бастаан бытааннык барар эмиэ хороҕор барыстаах буолар дин дии. Виктор олус упражнение барытын олус техничнэйдик оҥорор. Оны кичэллээхтик оҥорор баһалаах. Билин көрөөччүлэр битиэр олус үчүгэй пример. Биир икки хааска маннык формаҕа сылдьыахха сөп диэн көрдөрөр. Хаһан да хойут буолбатах, онон спордунан дьарыктанар хок дьабары гиирэ баҕар манна гиирэҕэ эмиэ ол да буоллар Николай Хадера түргэнник чэпчэки баайтык үөһэннэн иһэр эбит. Дьэрэ, ол қада хыннанар ем болла онон билигин бу Баһарылаах оҕус буолан сөп эбит. Иккиэн гииринэн ньигэ кэллилэр. Ок Николай ыарырҕатан эрэр, сынньанар элбээтэ. Дьэрэ Виктор. Тоҥолоох кэнэ буолуохтаах чэтиндэ Игнат. Тоҥолохторун полностью көннөрүөхтэрин наада, үөһээ позиция. Яра да. Бу Робик Виктор. Хартылы барыяр гынна. Советскай техника. Оннук буолла. Үлэлиир. Дьара. Дьара, хартыны уларыйар гына. Дьара! Ура! Робик Виктор. Виктор Робик! Опыт барын көрдөрдө. Оо, диалог хайдах курдук үчүгэй түмүк буолланы диэххэ. Бу сүүмэрдиир түмэхпитин түмүктүүр. О, кадолох кылгас кытат короче эмиэ Николай кыл мүччү хаппата биир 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 хатылааһын хаалла баһылаах мен көрбүппүнэ. Биһиги Викторы ыҥырыахха доҕоттор. Үөһэ Халыма хоһун иччата. Робик Виктор, ыанаҕа ыҥырабыт. Эйигин көрөммүт манна олох этин аспыккар хаһытаабыппытын бэйэбит быка халыыппалаах. Дэ хаалан иһэҥҥин халлым диэн ыһыктаныы санаа хуота да. Вообще көрбөтө. Бэти даҕаны диэ. Отон хайдах сытан астыгыный? Туох көмөлөстүнүй? Үс мүнүүтүнэн главный оҥоруохтаахпын понятие баар. Бэйэбин тургутан көрөөрү. Уонна Викторга мин олус судургу вопростаахпын. Хайдах бачча хаска уонна маннык формаҕа сылдьыахха сөбүй диэн. Секрет тугуй? Кистэлэҥ. Бастаа уолаттарбар премьер буола сатаабытым. Онтон билигин уже сиэннэрбэр. Көрүҥ, бүгүн элбэх аҕаанньыкынна. Олох үчүгэй. Сиэннэргэ диэн олох оннук үчүгэй дииллэр дии. Онтон ону хос сиэннэргэ бар булан дии. Оннук по. Билигин пенсияҕа олоробун диэтин да? Дьэ онон эйигин эҕэрдэлиибит. Бастакы улахан отон бу бүгүҥҥү күрэхпитигэр кыайыыгынан баҕар биэдик иннинэ оонньууга киирэн хааллаххына эмиэ онно бэйэҕин үчүгэйдик көрдөрүөҥ дии саныыбыт. Онон оҕолортон, онтон сиэннэртэн, ону хос сиэннэргэ холобур буола турарга баҕарабыт. Махтанабыт. Махтал улахан. Виктор Робик. Ары кыһылаах оҕус буолла быһалаах. Николай, дьэ хайдах дьиэ ханаатыгыный уонна тоҕо инник буоллаҥ хаалланый? Төбөбүн холонон көрдүм. Астыгынан турар бу кроссфит диэҥҥэ. Основной өттүн дьарык тиийбэт эбит. Именно кроссфит өттүгэр. Оны барыта күрэ алла. Алахатын быччыҥна үрүлүллэр. Алайынник буол. Хотугу многоборьеҕа майгынныыр дуу уонна төһө упражнениялар ыараханнык киирэллэр эйиэхэ? Хотугу многоборье функционалка эбит. Хаамай көмөлөстүмиэхэ. Но окисление баран барта күйдэ. Это силовой был. Бия барта функционалка үттэ. Именно манна дьарык надо. Эбит. Хайан да отта хайан да спордунан дьарыктанар. Дьарыктаах бэлэм киһи эрэ кыттан надо бит. Онон билиҥҥэттэн дьарыктаныҥ уонна эһиил кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Дьонум махтанабыт. Махтал. Кытат, Николай, ситиһиилэри оннук эһиил кэлиэм диэтэ иһиттиҥ. Онон эһиил өссө үчүгэй күрэхтэһиилэр буолуохтаахтар быһалаах. Дьэ доҕоттор, сүүмэрдиир түһүмэхтэрбит түмүктэннилэр. Уопсайа биһиги бүгүн бу күннэргэ, бу ыйга үс биэрии тухары 36 кыттааччы күүһүн холунтун көрдүбүт. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан алгыһын ыл диэн саха өһүн хоһооно бүгүҥҥү биэриибитигэр олох өп түбэстэ. Эдэр киһи эрчимнээх, онтон аҕам саастаах киһи уопуттаах диэн буолла. Дьэ, бүгүҥҥү бүтэһик түмүктүүр кыттааччыларбыт түмүктэрин көрүөххэ. Бубнов Николай 19 толчок киирэн оҥордо бүтэһик упражнение. Уонна бириэмэни хаппата. Бириэмэни хаппата. Биир эрэ. Биир эрэ. Биир эрэ хатылааһын хаалбыта. Виктор Робик 2 мүнүүтэ төрдөн биир күндэ 18 сотай. Дьэ, адьахайдаах бириэмэни көрдөрдө. Элбэх киини ситтэ. Уонна олох барыларын сөхтөрдө диэн этиэххэ наада. Онон биһиги бу Виктор Робик биэтэ кинини оонньууга хааларын хаалбатын олох аҕыйах сөкүүндэнэн билиэхпит. Билигин биһиги полуфиналга кимнээх киирбиттэрин көрөбүт. Кыах ГТО оонньуута күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Биэтэк иннинээҕи түһүмэххэ киирэр иһин барыта 36 бөҕөс күөн көрүстүлэр. Оттон бүгүҥҥү биэрии эр бэртэрин түмүктэрэ маннык. Авдей Тимофеев 2 мүнүүтэ 8 сөкүүндэ. Айаал Иннокентьев 2 мүнүүтэ 13 сөкүүндэ. Гаврил Винокуров 2 мүнүүтэ 19 сөкүүндэ. Вадим Мищенко 2 мүнүүтэ 29 сөкүүндэ. Анатолий Горохов 2 мүнүүтэ 31 сөкүүндэ. Егор Колодезников 2 мүнүүтэ 33 сөкүүндэ. Виктор Роббек 2 мүнүүтэ 4-1 сөкүүндэ. Айхал Александров 2 мүнүүтэ 4-6 сөкүүндэ. Алексей Терентьев 2 мүнүүтэ 47 сөкүүндэ. Андрей Данилов 2 мүнүүтэ 56 сөкүүндэ. Бу да биэриигэ үс мүнүүтэни саппатах кыттааччылар бааллар. Николай Бубнов олох кыранан тиийбэтэ. Түмүктүүр эрчиллиитигэр кэлэн киирэни сүүрбэттэн 19 төгүл аста. Ол аата биир эрэ анньыы хаалбытын кэннэ бириэмэтэ бүттэ. Оттон Власий Вырдылин эмиэ гиирэҕэ, ол эбэтэр түмүктүүр эрчиллиигэ тиийэн аҕыс төгүл оҥордо. Сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан иккис түһүмэххэ киирдилэр. Николай Филиппов биир мүнүүтэ биэһин биир сөкүүндэ 19 суотай. Михаил Чупров биир мүнүүтэ биэһин аҕыс сөкүүндэ 63 суотай. Ньургун Пинигин икки мүнүүтэ үс сөкүүндэ 22 суотай. Николай Сергеев икки мүнүүтэ биэс сөкүүндэ 13 суотай. Дьулус Бубякин икки мүнүүтэ биэс сөкүүндэ 15 суотай. Айсен Охлопков икки мүнүүтэ алта сөкүүндэ 25 суотай. Рустам Мубараков икки мүнүүтэ сэттэ сөкүүндэ 25 суотай. Николай Бетюнскай икки мүнүүтэ аҕыс сөкүүндэ 32 суотай. Егор Старков икки мүнүүтэ аҕыс сөкүүндэ 57 суотай. Авдей Тимофеев икки мүнүүтэ аҕыс сөкүүндэ 66 суотай. Аял Иннокентьев икки мүнүүтэ 13 сөкүүндэ 12 суотай. Андрей Захаров икки мүнүүтэ 13 сөкүүндэ 28 суотай. Кыах ГТО оонньуутун сүүмэрдиир түһүмэхтэрэ түмүктэннилэр. Бу биэриилэр тухары күүс-көмө буолбут дьоммутугар өссө биирдэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Чэй гынаат, сүүмэрдиир түһүмэхтэр түмүктэннилэр. Хайдах туох санаа үөскээн турарый? Толус интэриэһинэйдик ааста. Олох бүтэһигэр биллибэт этэ ким киирэрэ. 12 иһигэр. Уонна бириэмэлэрин көрдөх олох биирдэ күндэнэн барар. Олох суотайынан. Суотайынан кытта арахсаһар быһалаах. Онон дьэ кырдьык бу кимиилээх киирсии кэнниттэн, күрэннэх күрэс кэнниттэн кыахтаахтар кыах ГТО бырайыагын иккис бүтэһик бэйэтэ кэннинээҕи оонньуутугар киирдилэр. Онон 12 спортсмены сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит уонна кэлэр өрөбүлгэ полуфиналга хайаан да өрөбүл күн саха телевидениетигэр көрсөхпүт.